Komið sæl, ég er álfulltulefstóttir, kennari við Árskóla á Söðukróki, hvar ég starfa minn 13. vetur. Ég hef mikið náhuga á breytum kensluhóttum með tilkomu tækni í kenslu og hef nýtt hana síðustu 8 árin í kenslustofunni með mjög jákvæðum breytingum að mér finnst. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá þeim tækifærum sem verða til í kenslunni með tækni og hvernig ég síðan að íta undir jafnbreytti til náms. Ég er svo heppin að Í einnig slíkri ferð var ég með vinnustofur um breytta kjensluhætti með tilkomu tækni eins og Óska hafði verið eftir. Eftir daginn kom tíminn kennari sem þakkaði mér fyrir en sagði að það væri eiginlega umröðlagt að fá mig. Ég var frekar hissa en skildi viðkomandi fullkomlega þegar hann sagði ástæðuna. Þú skilur eftir miklu þekkingu en við eigum engin verkveri hér til að nýta hana. Það voru nánast engin tæki í skólanum og mjög slagt nett. Þessi orðkennaras vöktum við til umhugsunar um mismunandi aðbúnað nefnenda til náms eftir áherslum sveitafélaga og stjórnendum skóla. Getur við gert betur þar til að stuðla jafnbreytti til náms? Hefðbundi skólastarf hefur frá árdögum innihaldi mikinn bóklæstur, vinnubúka vinnu og lærdom staðrenda, en tímanir hafa breyst, kröfunar eru aðrar. Nefnendur okkar í dag tilengast í lærdomu á öðrum hætti en fyrir kynnslóðir, einmitt með auknu aðgengja upplýsingum í gegn Ná með þannig að breytast frá því að muna allt sem lesið er yfir yfir að flinkur að afla sér þeirra þekkingar sem viðkomandi þarf hverju sinni. En skólanir hafa breyst heldur hægar en flest annað í kringum okkur. Þetta er skólastofa fyrir svona 60 árum. Nún er mögulega komin tústabla, eistad grítatöflu og kannski skjáarpi og kennarinn með aðeins annan fatastýl en annað hefur breyst of hægt síðustu ára tíi. Þartir núna með fjórðu yðnbildingunni og aukinni tækni í skólastarfi. Því tæknin opnar á endalusa möguleika í námi. Fáin nefandi hugmynd veitir tækninunum aðgang að myndavél sem gefur gríðilega möguleika í verkefnavinnu og sköpun, allskunar af bókum tengt um hans áhuga sviði eða náminu, stryga til að tekna eða mála á, eigin bókáttgáðu, hann hefur aðgang að hljómsvit, upptökastúdjói, kvikmyndavéri, allskyns heila leikvemi eins og að tepla eða forrita, Hann getur ferðast um heiminn og út í geim, hannað hvaðina sem húnum dettur í hug og gert prototýpur af hönuninni. Hann getur á aðgengilegan hátt, skapað á fjölbrytta vegu og hann hefur aðganga endalusir þekkingu síðan forvitnið hans vakin. Auðvitað hefur alltaf verið sköpun í námokar herlendis sem betur fyrr. Við hefum haldið í verkrenar eins og smíðartekstíl, myndlist og matreyslu sem viða var hægt að kenna erlendis en eru að koma aftur núna á samt fleiri verkrinum undir heitinni Makerspace eða Hönnunasmýður. Nám einstaklinga með námserðileika hefur breyst gríðalega með tilkomið tækjana. Bara það að geta nýtt sér talgerfill til að hlusta á námsefni og að geta skilað verkefni munlega með ratt upptökum í staðis að skrifa á blað, jannar gríðalega það bíl sem óneitilega myndast millir einstaklinga með námserðileika og þeirra sem kljást ekki við slíkt. Þekking og ímyndunar af nefnenda með námsæruleika er sannlega ekki minna en annara en þau geta komið hverju tvekja svo markvallt betur til skila með tækninni. Innlegging á tækni hefur óneitalegi för með sér breyta kjensluhætti. Það er breytingarættu að búa nefnendur betur undir það umkverfi sem þeir koma til með að lifa og starfa í. Þessi kynslunemenda fæðist inn í samfélag sem er undir lagta tækni og það er okkar að kenna nefnendum að nýta sér tæknina til náms. Kennsla þar sem tæknin hefur fengið plás hefur í auknum mæli fæst frá þessari staðar ímynd að kennarin standi alvitur upp við töflu og nemyndu skrifir staðarindir upp og læriðar utanaf, yfir í lærtum samfélag innan skólastofunar eða utananar með fjarnámi, þar sem nemyndur og kennarar læra saman, grýpa þar sem passar hverju sinni og bæta því við færni sína. Þar horfa kennarar fyrst og fremst á hvaða hefni viðmið eftir aðlámskrá á að vinna með, Svo hvaða námsefni er best til þess fallið að ná þeim viðmiðum og það lóka um hvort tæknin stiði við nemyndur til að vinna með þessi hæfni viðmið. Það þarf alls ekki alltaf að vera en vissulega er það oft. Kenslan verður þannig ekki bara fjölbreyttari og hafða til fleiri nemynda heldur getur kennari líka að fengi nýðustöður um námskeitu nemynda jafnvel í lók kenslistundar. Hann getur samstundir síð hvort námsefni skilaði sér rétti nemyndana. Það er augljóst ef, ef, ef margi nemyndur er ekki að ná námsöfninu og þá þarf kennarinn að gera betur koma námsöfninu öðruvísi frá sér eða nýta aðra leiðir til að koma því til skila. Hann þarf ekki að býða eftir að fá þessar upplýsingar með niðurstöðum úr skriflu og prófi jáfnveil mörgum vikum eftir að fari var yfir námsöfnið. Þetta þýðir skilvirkari og betri yfirferð á námsöfninu og betri kemsla. Þegar þessa leiðir og margar fleiri eru nýttar með tækjum þá erum við farin að tala um raunverulega einstaklingsmiðanám. Tækin eru alls ekki stöður í nótkunn þau eru bara eitt af mörgum verkvarum í náminu. Og það sem skiptir mestu máli er að sjálfströst nemynda með námservileika, eikst, trætt og öruglega um leið og vannmáttur sem einhægum nótkunn á blíjandi og bladi getur valdið mingars. Þannig standaði þessi nemyndu fyrir að jafnfættis fjölugum sínum og jafnfæll framar og sö Hluti þróunar í námi með tækni er fjarnám. Fjarnám er nú þegar stór þáttur á efri skólastegum, sérstaklega í dreyðar í byðunlandsins og með ljósleðar að vettu Íslandi er slagt nett víðastúsögunni og fjarnám verð mögulegt. Þóða hafi sumstæðar verið búið undanferna ár, þá setti COVID marga skóla í þá stöðu að gera mun betur þarna. Onandi svo þróun komin til að vera, því það er jú mikið jafnbrettismál sem og byðamál því fjarnám opnar námsleidir f og eflir því menntarstík í dreifðari byggðum. Í fjarnám fyrir fólk sem mögulega myndi annars ekki sækja sér aukna menntun vegna fjarlæðar við skóla, atvinnu eða fjölskyldu aðstæðna. Þannig spilar fjarnám stort hlutverk í að breytti til náms. En með fjarnám eru líka tækifæri til að auka miðlega kennsli í grunnskólum þannig að nefandi á höfn geti til dæmis kosið að læra spænsku eða eitthvað annar þriðja tungumál hjá kennara sem hugsanlega eða nefnendur hvaðan á landinu geti lært forrutun hjá kennara sem starfa rán staðsetningar. Nýbúar, hvar sem þeir eru búsettir, ætti að fá markvisa íslensku kjenslu á skjánum. Eflum fjarnám og aukum þannig námsframboð grunnskólanemenda óháð búsettu, þannig að þeir geti fundið og stutt við sína styrkleika. Íslandi er upplýsingateknissamfélag og teknin hefur vissulega tekt sig inn í grunnskólana Þó það sé ekkit beinleinisgerð kraf um það í aðalamskrá og ríkið hafi ekki haft neyn afskipti af því. Það er vegna frumkvöla í skólastarfi og öblúra teima innan skólana, fagfólk sem tengist sterkum böndum, til dæmis í gegnum samfélagsmiðla og vettfangi í endumendunar, sem þetta mikilvæga þróunastarf hefur átt sér stað. Áhug í sumra kennara er svo mikill að þeir hafa farið ótrúlustur leiðir til að tækja væða skólastofuna, til dæmis leikt út sali í skólunum sínum til að hægt sé að fjármagna tækjakaup ef stuðningu frá viðkomandi sveitafjölu er ekkert í staðar. Við suðulega hafa sögum sveitafjölug stokki á vagnin og stutt við uppbyggingu inn við að skólana svo þessi þróunum vinna geti átt sír stað. Og það sem þessi vinna hefur farið að stað, þá hefur við ekki séð þunglamalama lega eða hæga þróun eins og oft vil verða heldur hraða og öfluga þróun sem styrkir fjölbreytileika í skólastarfi og sjálfstæði nefnda í námi. Þessi þróun hefur að mínu mati skila svo miklu í námi nefnda og starfi kennara að það er full ástæða til að jafna aðgengi skólasamfélagsins að þeim innviðum sem þarf í þessa vekkverð. Tæki í skólastofunar er að mínu mati upplugt verkfæri sem stuðlar að jafnbreytti til náms. Skólaland síns eru misbúnir tækjum eftir áherslum hvers sveitafélags. Því það eru jú politískar ákvarðanir hjá hverju sveitafélagi fyrir sig hvernig skólamálum er háttað og þær áherslur erum ísefnas, enda ofta aðeins hort eitt kjörtimabill fram í tíman. Mörg sveitafélög hafa ekki sett mikla einspýtingu í fræðsli þjónustu frá nýðurskurðar árónum eftir hrun og vofi nú áfram nýðurskurður yfir þrátt fyrir auknar kröfurum betra ná. En meiri kröfur og minna fjármagn vinur sjálfnast vel saman. Sveitafélög og stjórnendur skóla ættu í forgangsröðu sinni að vera meðvitið um að búa skólan sína vel, sem og öðrum verkfærum til náms og stula þannig jafnbretti í hverjir skólastofu. Hugsanlega þarf ríkið að koma slíku verkefni í gegnum byða áallin. En jafnbretti til náms nýst ekki einhverju um verkfæri í skólastofunni. Í nýri mentastöfnu segir skólar og aðra mentastofnunir taki miða þörfum, getu og hæfni sérkvæst nefnenda og vinni út frá styrklegum og áhuga hversu eins. Samfélaginu ber skilta til þess að hlúa sem besta velferð barna og ungmenna og tryggja öllum tækifæri til þess að þroskast og dafna á eigin fórsöndum innan mentakerfi síns. Mikið lótt er að tryggja allir finni síg í mentakerfinu og að stuðlega síg að jafnbretti innan þess. Svo mörgur þau orð. Til að þetta verði þarf að tryggja aðgengi nefnenda ákveðin í þjónustu. Allir nefnendur eiga að hafa aðganga mentum, kennurum og eftir þörfum aðgengi að námsögur starfs óháð sínum félagslega bakgrunni eða búsettu. Í dreyðari byggðum er sérfæðið þjónustu oft stópur. Stuðningur við kennara og stjórnendur getur verið að skortum skampt í dreyðvili og þar getur oft eru erfitt að ráða fólk með rétta mentun eða nægila reynslu í sérfæðið þjónustu. Þessa þjónustu þarf stór ebla og auka aðgengi nefnda fagfólki í óháð staðsetningu, en það er ymmiðtækt með tækni. Áskoranir í skólasamfél Læsinni er mennt að það er að bæta, písanýðustuðu stöndingundi vendingum, eflat þar nýbúakjænslu, brottvalldringjón á mér umtalsvert og 75% sem útskjóðast úr háskólin á mér eru konur. Það er ólíklegt að þetta og fleira breytist ef við höldum áfram að gera hlutina með sama hættu og síðustu ára og tí. Þess vegna fagnar ég þeim breytingum að samanand próf hafi verið aflögð og fjölbreyti mattskvarðar koma til með að taka við. Því fyrirlöfn samrænt að prófa var dýr en á sama tíma mældu þau ekki lengur þar sem skólastar nútímans snýsta stórleitum eins og tjáning og miðlun, skapandi og gaggrinna hugsun, sjálfstæðu samvinnu og nám sem undirbýr nefnundur undir þeirra framtíð en ekki okkar fortíð. Það þarf kjark til að breyta því sem alltaf hefur verið en við stöndum frammi fyrir því að breytingum er greinlega þörf. Markir kennarar eru fullir að eldmóði og tilbúinir í þessa breytingar, markir þegar það Í kenslu stofum land síns að vera því magnaður hlutir daglega og margir lillir sigrar. Eftir kynni mín að kenslu með tækni þá myndi ég ekki vilja snú aftur til fyrir kensluháta. Ég held að þessi óhætt að segja að nefnundur mín er viljað ekki heldur. Ávinningurinn fyrir bæði nefnundur og kennara er svo gríðalega mikill. Kennarar þurfu ekki vera sérfröðengar í tækni. Þeir þurfu eins og það að fá stuðning við notkunn hennar og þeir þurfu að veita nefnund Mentakerfið hér á landi hefur allt sem þarf til að vera framúrskarandi, bæði vegna mann auðu sín sem þar starfar og vegna viðræðanlæra starðar sinnar eða öllu heldur smæðar sinnar. Breytingar taka stittri tíma í því umhverfi. En það sem vantar hins að vera upp á er auki samtal um þá samiru sín sem mentakerfið þarf til að búa unga fólki okkar sem bestundi þeirra framtíð, óhá búsettu og með í afbreytti til náms að leðaljósi. Góði skólar kosta vissulega. En menntun má og á að kosta því til langs tíma þá kostar það samfélagið margfalt meira að útskrifa nefnundur úr skólakerfinu sem eru ylla undirbúnir undir sína framtíð. Þess vegna er mikilvægt að tryggja jafnbretti til náms og aðgengi nefnunda að sérflæði þjónustu á námsvárum sínum. Þegar öll börn og ungmenni rétt á því að byrja á sama reit, óháð baklandi eða búsötu, þannig verða tækifæri nefnunda þessar lands raunverulega jafn og þar jafnar tæknin leikin. Kjalla fyrir mig.